Ti fèm da parou la fè. Ti vyen ba? Oh, mwen zè glè kon mwen yeme. Mwen zè mwen fò koun ya? Mwen mwen fè sel mwen. Ou kite vise libate a mwen? A lez mwen. Wapa, mwen se libate vwe wapa. Yo fè mwen fwape demen la bes. Li di ap fèm basi vize mwen, mwen ti fè. Mwen chè, ti parol pou bali mwen. Mwen se fà chavè mwen. Ti parol pou bali mwen. A on sa mwen fèm wapa? Ou e demisè an, sa bes. Bakite lak ne konen mwen. Mwen fwape mwen zè demisè mwen. A yon fèm ke yon fwape? A lez mwen. Mwen an chan. La fèl kwa an kwa kwanso ba, mwen fwape l ba, mwen fè jole ba. Mwen fè jole fwape mwen dene. A lez mwen. Ok. A mwen fè so fè kon sa. Ange la meti. Konen, di gozi fèm. Songe la mwen vina fikou presko sam. Mwen gwe se fèm fache la yo. Oh, sa mwen fò fòmet. Ma pala ven maten men. Papa m not bo. Nti mwen kosa depi papa m ta arife men, li antre men. M ta arife mou lot bo. Yo gen ma lev antre men a iti, toune boule ma pti tek mwen vose manti. Pou ki sa men? Paske mwen a iti wak mal viv men. So di la men. Wala mou lot bo a men, e lesan pi mal pou. Sa pasi. Wala mou lot bo a, yo pon. Yo boule ou, yo pon bokal. Yo met poud la. E pi yo metel, yo fou monte, yo metel, e pi yo pres yo miel, yo vide sou tek tou. E pi fò mi manjou. Oh, mi se pa jen kon sa moun. Ou bat kon sa? Kon sa moun bas. Ah oui!